Gadis yang anaknya dirampas, lalu dibuang ke jurang, ternyata tidak mati. Di sebuah desa kecil di pegunungan, hiduplah seorang gadis sederhana bernama Salsabila. Ia dikenal lembut, rajin, dan berhati mulia. Namun hidupnya berubah kelam saat ia mengandung anak dari seorang pria kaya yang tidak mau bertanggung jawab. Keluarga pria itu, takut aib terungkap, melakukan kejahatan keji. Saat anak Salsabila lahir, bayi itu dirampas dari pelukannya dan ia sendiri, tanpa ampun, dibuang ke jurang dalam yang sunyi. Mereka mengira gadis itu telah mati, dan rahasia mereka aman. Tapi takdir berkata lain, Salsabila tidak mati. Ia tersangkut di antara bebatuan dan semak. Tubuhnya luka-luka, tapi hatinya lebih hancur karena anaknya telah dirampas. Dengan sisa tenaga, ia merangkak naik. Satu demi satu batu ia genggam, satu demi satu luka ia abaikan. Ia tidak lagi hidup untuk dirinya sendiri, ia hidup untuk anaknya. Butuh waktu berbulan-bulan hingga akhirnya ia pulih. Ia memulai hidup dari nol. Tanpa identitas, tanpa uang, tanpa siapapun. Tapi ia punya satu hal, keyakinan bahwa anaknya masih hidup. Tahun berganti tahun, Salsabila bekerja sebagai pembantu, kemudian penjahit, lalu membuka usaha kecil. Ia belajar membaca hukum, teknologi, dan hak-hak sebagai ibu. Ia diam-diam menyelidiki siapa yang mengambil anaknya, siapa yang menculik harapan hidupnya. Hingga akhirnya, di tahun ke-7, dengan bukti DNA dan saksi, ia mengguncang dunia. Di sebuah sidang terbuka, gadis yang dulu dianggap mati muncul sebagai ibu yang kuat, cerdas, dan tak terkalahkan. Ia menuntut haknya, mengungkap kebusukan keluarga kaya itu, dan menang. Anaknya kini tumbuh bersama ibunya yang tangguh. Dan dunia pun tahu, perempuan yang dicampakkan, dirampas haknya, dan dijatuhkan ke jurang, bisa bangkit lebih tinggi dari puncak yang pernah dicapai oleh orang yang menjatuhkannya. Pesan moral, jangan pernah meremehkan kekuatan cinta seorang ibu. Jangan pernah kira bahwa menjatuhkan seseorang akan membuatnya hancur selamanya. Karena ada jiwa-jiwa tangguh yang justru tumbuh dari luka dan bangkit dari jurang.